Abeegi b'amashomero ga siniya omu kyanga kya Bushenyi bashabirwe okuhikiiriza ekihandiiko ekyahandiikirwe Paapa ekirikushaba haihi buri omwe okwejumba omu kurinda eby'obuhangwa bw'ensi. Ebi n'ebindi bigambiriirwe Al Bishop Ogesi High School Bushenyi ahu amashomero 13 geetabire omu mpaka zitari zimwe na zimwe ezitebeekanisiibwe Mbarara Archdiocese. Here to help us conserve the environment. You look at everywhere where you may be. Maybe look at the compound where you are, green and green and green, as it is supposed to be. Environment. So we too have to make a contribution so that our great grandchildren will find the world a comfortable home. Pope Francis looked at it and said, "No, it's high time I helped these my people here to understand our relationship." Empaka ezi habe harimu okugamba Orujungu, aba St Cecilia Girls Senior Secondary School nibo basingire, Debate yasingwa aba St Charles Lwanga Kitabi, Poem yasingwa aba Bishop Ozi High School Bushenyi. Debate, to participate in the speech, in the poem. No, it's a message that we need to take for to our schools, but not only schools, even home. Omugantu agaruka omu rurembo rwa Mbarara abeegi abarikushoma na munonga amashomo agakwataine n'eby'emikono bashabwa okwongyera kumanya eki barikwenda omu nsi egi. Okushoma kuhindukire obu n'obwire kyabaasika omwegi kushoma obu arikukora akasente. Ebi n'ebindi babigambiire abeegi ba Mbarara Achievers Professional College nk'omuringo gumwe gw'okwongyera kubateekateeka eki beetsire Career Guidance. Obukuru nibutuutura mbwenu mwine okwadheyaringa ebyabo ebi barikubagambira. Ekintu ekikwita embeba n'ekintu ekimwe, ebintu bibiri. Neeyita omuzengyerero n'omusyasyano, egaruka eyita omururu. Beshengyereza. Tihaine eki naagambire. Ogwo omusyasyano. It, yes. Iwe oba bakwimutsya kuza omu prep okamweshereka ahansi y'ekitanda, at the end of the day Mister Godwin tarakore ki? Ebigaaniiro nk'ebi nibiizira omu bwire ahi enshomesa eriyo neyongyera kuhinduka okutandikira aha rurengo rwa purayimare, sekendure nangwa na hati omu matendekyero na yunivasite. Nka Scripture Union yaitu twayekoraho omurimo muhango nk'eri izooba twabagurira twakorekitinga esente zirikwingana 1 million y'okugura keyboard. Certificate nabaasa kushoma aze aha degree, ori aha diploma nabaasa kugumizamu aze aha degree ashome masters, ori aha certificate ya accounting and finance nabaasa kugumizamu nafuuka omuntu w'amaani, omwana ari aha certificate nabaasa kuhindukamu engineer ow'orurango, omwana nabaasa kugumizamu ashome degree y'eby'oburamuzi, omwana nabaasa kugumizamu ashome degree ya engineering. Okushoma okuriho hati n'okureeba ngu omwegi yayetandikiraho omurimo omu mwanya gw'okushoma ngu akozesibwe. Ahabwa TV West ndi Ssenyama Gideon na Ben Muhoozi.